Alibonge igama lenkosi. Amen. Inezigaba le nkonzo madoda. Malibonge igama lenkosi. Amen. Inezigaba le nkonzo uthini umfino? Le nkonzo ndayivayo mntakawosi inezigaba. Malibonge igama lenkosi. Ikhonzwa ngezigaba. Malibonge igama lenkosi. Yaye le nkonzo madoda ijongela ixesha. Malibonge igama lenkosi. Ndijonga ixesha bazalwane. Ndithi kwakumele uba le nto yenzeke kwakulela xesha. Malibonge igama lenkosi. Inkosi mayibe nathi. Le nto funeka ubani ngeli xesha igazi libaleka enyameni madoda akuqonde kakuhle ukukholwa okusegameni likaKristu ngoba lithi iBhayibhile uThixo wafuna indoda ezawuma phambi kwakhe amadoda.